Dawtmi nu le pa, u le nau hna, kan mipum in biakinn kan phan kho hna lo. Kan ram sining ruangah le zawtnak ruangah hmunkhat ah Pathian kan thangṭhatṭi kho hna lo. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭhatnak ruangah Pathian he pehtlaihnak ngei kho ding in online in caan kan hmanṭi khawh hi a sunglawi tuk hringhranmi Pathian nih lam a kan chiahpiakmi a si caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nan dihlak Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Khrihfabu chungkhar unau Hawikom dawt vialte hna Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Daihnak, hnangamnak le intuar khawhnak thazaang in pe ko hna seh tiah hika hmun hin nan sinah thlaza kan in campiak hna. Nihin ni Pathian bia i ruahṭi hna u si ti ka duhmi cu Khrihfa kan nunnak ah hin a biapi ngaingaimi cu Khrihfa nun hi a si. Nitinte kan nunnak ah zeitin in dah kan nun, zeitin in dah kan ṭhan, zumtu mi le fa hna nih zeitin in dah kan nun awk a si timi hi Khrihfa nun dot thum timi te hi hun chim ka duhmi a si. Bible Cathiang kan rak rel hna lai. Bible Cathiang kaa cherhchanmi cu Rom dal ruk caang hra in caang 11 karlak kha a si. Pathian bia kan rel hna lai. A inmi thihnak cu voikhat ah zalak in sualnak ruang i a thih kha a si. Cun atu i a nunmi nunnak cu Pathian ca nunnak a si. Cu bantukin nannih zong nih kannih cu sualnak ah kan thi cang i asinain Khrih Jesuh, Khrih Jesuh he i pehtlaihnak thawngin Pathian ah kan nung tiah nan i ruahchan awk a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi Baibal cherhchan in hin nihin ni Khrihfami hna kan nun, nun dot thum timi hun zoh hna u si ti ka duh. Kan chim hlan ah nihin ni ah kan ruah dingmi cu kanmah mipum nunnak, pumpak cio kan nunnak ah nitinte keimah hi pakhatnak ah keimah hi Pathian dawtnak a thei cangmi, a hngal cangmi ka si maw? Si lo. Cun pahnihnak ah nitinte ka nunnak ah cu Pathian dawt ah a hngal cangmi Khrihfa a si cangmi zumtu hna nih nitinte ka nunnak ah zeitin in dah ka nun timi kanmah nun i cheknak ah hi Baibal ca hi hi Pathian bia hi ka rak i timhmi a si. Kanmah nun zeitin in dah kan nun? Zeitin in dah nitinte ka nunnak ah kar ka hlan? Khrihfa nun in ka nung maw nung lo timi kanmah sining i zoh ṭhan hna u sih. Ruat ṭhan hna u sih ti kha sawm kan duh. Nunnak ah hin ṭhen khawh lomi cu nitinte kan nunnak ah ṭhen khawh lomi cu a liamcia na nunnak cun atu lio na nunning le hmailei na nun dingmi hi an si. Hihi a liamcia caan i na nunning le atu na nunning le hmailei i na nunning hi ṭhen awk a ṭha lomi an si. Ah, a liamcia caan vialte kha cu vai ah a rak nuam tuk, kan chan a rak nuam tuk. Zawtnak zong um lo, uknak lak zong um lo. Cucaah cun atu kan nun hi ka delete lai i ka hlonh lai i a liamcia caan ah khan ka um lai ti kha ngah lo. Aa pehtlaimi a si. Ah, nihin hmailei hi kan ca ṭih a nung chin lengmang. Cucaah cun hmailei timi kan nun dingmi hmailei kong hi um ko seh ti zong a ngah lo. Thaizing ah zeidah a cang lai timi kha nihin kan nunnak ah hin ruah chih lengmang kha a hau. Cucaah cun a liamcia caan kha a si kho lo, um cang seh ti u si law a liamcia caan loin nihin kan nunnak hi kan phan kho lo. Cucaah cun kan nunnak ah hin a liamcia atu le hmailei hi zeitik hmanh ah ṭhen awk a ṭha lomi kha an si. Hihi kan pehtonh thiam, kan hmuh thiam, kan zoh thiam tikah nunnak hi tlam a tling tawn, sullam a ngei tawn. Cucu a liamcia le atu le hmailei kan pehtonh thiam lo tik a si ahcun khua a ruat kho lomi minu mipa kan si. Zeicahtiah a liamcia caan ah timhtuahnak kan ngei lo cun nihin ni hi zeitik hmanh kan tlamtling bal lo. Nihin ni ah kan i timhtuahmi hmailei ca i khua kan ruahmi hi hmailei kong kan ruah lo si ahcun mihrut kan si hnga. Cucun kan nun hi tlam a tling kho lo. A liamcia atu hmailei timi hi a biapi taktakmi a rak si. Khrihfa nun kan timi cu zeidah a si ti si ahcun pakhatnak ah Khrihfa nun timi cu phun thum dot thum a si i tuzing ka chim dingmi dot thum a si. Cu dot thum chungah pakhatnak cu Pathian sin in hmuhmi nunnak ti a si. Khrihfa mi hna kan nunnak a dotkhatnak hi Pathian sin in hmuhmi nunnak ti a si. Cun a pahnihnak cu Pathian he a nungṭimi nunnak. A pathumnak cu Khrihfa nun a dot thumnak cu Pathian caah a nungmi nunnak timi kha a si. Pathian sinin hmuhmi nunnak dot khat. Pahnihnak ah Pathian he a nungṭimi nunnak dot hnih. A dot thumnak ah Pathian caah a nungmi nunnak dot thum. Cucu Khrihfami hna, zumtu hna, Khrihfami hna nun dot thum cu zoh ka duhmi kha a si. Hi sining phun thum hi Khrihfami nih kan ṭhen lo hrimhrim dingmi a si. A biapi taktakmi a si. Cu Pathian sinin hmuhmi nunnak he cun Pathian he nunṭinak he le Pathian caah nunnak in kan nun tikah cu dot thum in kan nun tikah Khrihfa nun hi sullam a ngei. Cucu Khrihfa nun tiah kan rak timi kha a rak si. Bonhoeffer nih ca a ṭialmi pakhat ah zeidah a ti ti What is Christianity timi kong ah ca a ṭial. Khrihfami hi zeidah a si? Khrihfa sinak timi hi zeidah a si timi a fianhnak ah Bonhoeffer nih a chimmi cu Khrih kong a chim. Cu Khrih kong a chimmi cu zeidah a si ti pakhatnak ah tuanbia ah a rak ummi Khrih a ti. Tuanbia ah a rak ummi Khrih le pahnihnak ah nihin kan chan ah a ummi Khrih cun zungzal a hmunmi Khrih tiin Khrih hi phun thum in a ṭhen. Tuanbia ah a rak ummi Khrih nihin kan chan ah a ummi Jesuh Khrih le zungzal a hmunmi Khrih hi cucu tuanbia sining Khrih sining pathum in khan a lang i cucu hlanlio a tuanbia lawng theihmi Khrih Jesuh Khrih kong cu a tuanbia cu pakhatnak ah tuanbia a rak ummi Khrih zumtu mi le fa hna nih hin Khrih cu a tuanbia cu kan theih tuk Bible ca kan rel Jesuh Khrih kong an kan chimh i tuanbia ah a rak ummi Jesuh Khrih kong cu kan theih tuk. Cu Jesuh Khrih cu nihin kan nunnak ah, nihin kan chan ah a ummi Khrih ah kan hman lo a si ahcun a tuanbia lawng theihmi a si lai. I nihin kan chan ah ummi Khrih a si te hnga lo. Sihmanhsehlaw tuanbia a rak ummi Khrih kha nihin zumtu mi le fa hna i kan nunnak ah kan nunter i nihin kan chan ah kan umter kha a herh. Kan nunnak ah kan umter kha a herh. Cu lawng ah zungzal a hmunmi Khrih kha kan hmuh khawh lai ti kha si. Khrih kan hmuh ning ah tuanbia ah a rak ummi Jesuh Khrih cu hlan lio ah Palestine ram ah a rak ummi a rak tlonglengmi thawngṭha bia a rak chimmi vancung pennak kong a rak chimmi tiah na lawng in na hmuh i nihin na nunnak ah Jesuh Khrih na hmuh lo a si ahcun cucu a tlam a tlingmi si lo. Nangmah nunnak hrimhrim ah a um lai i cun zungzal a hmunmi Jesuh Khrih kha kan hmuh khawh hnga ti kha si. Cucaah cun Khrihfa mi hna kan nun ah a liamcia atu le hmailei timi a rak biapi tuk. Khrihfa mi hna nunnak cu nunnak paohpaoh ah hin cucu nunnak cu a rak biapi tukmi a si. Cucaah cun Khrihfa mi hna nun a dotkhatnak ah zeidah kan ti ti si ahcun a dotkhatnak ah Pathian sinin hmuhmi nunnak ti kha si. Pathian sinin hmuhmi nun Rom dal ruk cang linak ah khan kan hmuh khawhmi kha a si. Cucu zei a si ti si ahcun Ti chung i tipilnak kan vung in ah khan a ti. Rom dal ruk cang linak ah ti chung i tipilnak kan vung in ah khan amah he vuiṭi kan si. Thihnak ah kan thi ve cu bantuk in cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa sunparnak ṭhawnnak nih a thawhter bang khan kannih zong nunnak ah kan nung ve ti kha a si. Jesuh Khrih vel thawng in a pakhatnak ah kan hmuhmi cu Pathian sin in Khrih sin in kan hmuhmi nunnak ti khi a si. Kanmah tuah khawhmi zeihmanh um lo. Amah Pathian vel lawnglawng in nunnak, khamhnak, hrinṭhannak timi hi a pakhatnak Khrihfa mi hna nih kan hmuhmi a si. Hmun dang ka dang in kan hmuhmi si lo. Kanmah i zuamnak, kanmah thil ti khawhnak in kan hmuhmi a si lo. A pakhatnak Khrihfa mi hna hmasa bik kan nun cu amah Pathian sinin kan hmuhmi a si. Cucu kanmah nih kan tuahmi a si lo. Amah Pathian nih a vel thawng in a kan khamhmi kan si. Cucu amah Amah kan zumh i tipil kan vung in ah khan amah he vuiṭi kan si i thihnak in thawhter Pathian ṭhawnnak in thawhter ṭhan a si ah khan kannih zong kha thawhter ṭhan kan si ve. Cucu zumh i cohlan cu Pathian vel thawng in a si i cucu pakhatnak bik Khrihfa mi hna, zumtu mi hna kan nun a dotkhatnak a si. Cucu zumtu nun a dotkhatnak cu Pathian sinin hmuhmi minung lei kap tuah khawhnak tel lo bak in amah Pathian nih kan caah a tuahmi nunnak a si. Cucaah cun pei thawngṭha bia an rak kan chimh i cu thawngṭha bia an chimh i kan thinlung chung kan cohlan i cu Khrih dawtnak Khrih vel kan vun cohlan bak ahcun pakhatnak bik zumtu kan si kha a si cu. Cucu kan nun i a dotkhatnak a si. Hi nun dotkhatnak ah hin nihin ni minung tampi kan tang. Hi a dotkhatnak nun loin a dot hnihnak nun khi phak khawh si lo. Micheu cu hrinṭhannak ka hmuh hmasa, hrinṭhannak hmuh hmasa loin a dot hnihnak ah kan um tawn. Khrih dawtnak theih hmasat loin dot hnihnak he in nun kan i tim tawn. Sihmanhsehlaw a ngah lo. Pakhatnak i Khrihfa mi hna kan nun cu pakhatnak ah amah Khrih vel thawng in nunnak kan hmuhmi hi a si. Cucu nunnak cun hin ni a zumtu mi hna cu nun dotkhatnak te cu a ngeimi lawng te kan si. Cucu Khrihfa kan sinak kha a si. I a dotkhatnak tiang lawng in a za hrimhrim lo. Phundang in kan chim si ahcun kei cu ka piangthar cang i a za timi lungput ngeih lo ding. Kei cu hrin ṭhan ka ngeih, hrin ṭhan ka si cang a za timi lungput ngeih lo ding timi kha hika hmun ah hin kan hmuh khawhmi a si i a dotkhatnak nun ah a biapimi cu Pathian sinin dawtnak hngalh hmasa kha a hau. Pathian sinin dawtnak hngalh hmasa a hau. Pakhatnak ah chim duhmi cu Pathian sinin khamhnak kan co hmasa kha a hau. Khamhnak co hmasa loin Khrihfa nun a dot hnihnak kal khawh a si lo. Tahchunhnak ah hika hmun ah ka hmuh. Bawipa nih a ka dawt ti hi hngalh hrimhrim ding. Bawipa nih a ka ven ti hi hngalh hrimhrim ding. Ka nunnak Bawipa nih a ka ven, Bawipa nih a ka dawt, Bawipa nih ka sualnak a ka ngaihthiam ti hi hngalh hrimhrim dingmi kha a si. Cucu kan hngalh cia dihmi, kan zumh cia dihmi zong kha a si fawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka dawt ti hngalh a ṭha, a za lo. Zeidah hau rih? Midang dawt ve a kan fial. Bawipa nih a ka dawt ti hngalh a ṭha, a za lo, midang dawt ve a kan fial. Bawipa nih a ka ven ti hngalh a ṭha. Sihmanhsehlaw a za rih lo, midang ven ding a kan fial ve. Bawipa nih ka sual a ka ngaihthiam ti kha pakhatnak nun dot ah kan hngalh. Sihmanhsehlaw a za lo, sual ti lo i timh ve bak ding si. Bawipa nih ka sual a ka ngaihthiam ti nun kha a za lo. Theih kha ṭha a za lo. Hmailei ah sual ti lo i timh kha a hau ve. Cun midang sualnak ngaihthiam khawh nun kha a kan fial ve ṭhanmi kha a si. Cucu Khrihfami hna kan nun i a nun dotkhatnak a si. A nun dot hnihnak a zeidah a si ti si ahcun Khrihfami hna nunnak a dot hnihnak cu Pathian sinin kan hmuhmi nunnak pakhatnak a vuikhatnak nunnak cu Pathian sinin kan hmuhmi khamhco nun, hrin ṭhan nun, kan thinlung chungin kan cohlan kha a si. A pahnihnak nun cu zeidah a si ti si Pathian he a nungṭimi nunnak kha a si. Pathian he nunṭi timi kha a si. Cu Khrih kan cohlan hmasat hnu ah a nun dot hnihnak kan hun kaimi cu amah Pathian he nunṭi a si. Cucu Johan thawngṭha dal 15 caang 11nak ah khan kan hmuh khawhmi kha a si. Ka rel lai. Ka lunglawmhnak kha nan chungah a um i nan i lawmhnak cu a tlin nakhnga hi bia cu kan chimh hna. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u. Khrih nun kan Khrihfa nun a dot khatnak Pathian dawtnak kan cohlan i Pathian nih a kan pekmi nunnak kan cohlan dih hnuah a nun dot hnihnak ah zeidah a si ti si ahcun keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat rak i daw u. Pakhat le pakhat rak i daw u ti kha a si. Cucu Pathian he nunṭimi nunnak cu a si. Cucu Pathian he nunṭimi nunnak kan timi cu a si. Pathian, Khrihfa cu Pathian he a nungṭimi, khual a tlawngṭimi kan si. Cucu thlarau he ṭhen loin umṭi kha a si ko. Amah Pathian he umṭi, dothnihnak, Pathian he nunṭinak nun cu thlarau he ṭhen lo i nunnak kha a si. Cu nunnak cu zumtu pakhat nih nitin kan nunnak ah kan i check zungzal dingmi a si. Pakhatnak ka chim ṭhan lai, nun Khrihfa nun a dotkhatnak ah Pathian sin i kan hmuhmi khamhnak, Pathian vel dawtnak in kan comi nunnak kha a si. Cu tiang lawng kha a za bak lo. A nun dotkhatnak a um lengmang kha a si kho lo. Khrih dawtnak ka thei ti i cu Khrih dawtnak theih tiang lawng khan a za lo. A nun dot hnihnak ah kai kan hau. Cu a nun dot hnihnak cu zeidah a si? Amah Pathian he nunṭi kha a si. Nitinte kan nunnak ah a nun dot hnihnak ah cun nitinte kan nunnak ah amah Pathian he kan nungṭi maw ti si. Cu Pathian he umṭi le nunṭi timi cu zeitindah kan hngalh khawh lai? Zeitindah kan check lai ti si ahcun hika hmun ah kan hmuh khawhmi cu Pathian he umṭimi zumtu nun ahcun an nunnak theipar a lang ko. A nun dot hnihnak ah cucu zeidah si ti si ahcun atu i Baibal ca kan rel bantuk in dawtnak an ngei. Dawtnak an ngei hrimhrim. Cucu Khrihfa nun nih a hrinmi Khrihfa nun kan si awk hrimhrim kha a si. Nitinte zatlang kan kan zatlang nun ah dawtnak kan ngei maw? A pahnihnak ah Khrihfa nun dotnihnak ah hrin ṭhan cangmi hna nunnak ah cun ngaihthiamnak an ngei. Ngaihthiamnak an ngei. Nitinte an nunnak ah midang nih an cung i an palh sual zongah ngaihthiam nun an ngei kho. A nupi le fale nih an palh sual zong a nupi cungah ngaihthiamnak nun a ngei. A va cungah ngaihthiamnak nun a ngei kho. A innpa chakthlang cungah ngaihthiamnak nun a ngei kho. Cucu Khrihfami hna nun i a nun dot hnihnak a si cang. Cucu Khrih he nunṭi timi cu a si. Khrih he a nungṭi lomi nih cun mi an ngaithiam kho lo. An palh zongah an nawl len hna zongah ngaihthiamnak nun an ngei lo. Ngaihthiamnak chim dingmi tampi um. Cun cu lawng a si rih lo. Midang cungah zawnruahnak thinlung an ngei. Khrihfa nun ton midang cungah zawnruahnak nun an ngei. Cun midang cungah zawnruahnak nun an ngeih lengah nawl an ngai. Khrihfa nun a dot hnihnak cu hrin ṭhanmi hna zumtu nun cu Pathian sin pakhatnak an hmuh. A pahnihnak cu Pathian he nunṭinak a si i cu nunṭinak ah cun dawtnak an ngei, ngaihthiamnak nun an ngei, zawnruahnak nun an ngei, nawl an ngai ti kha a si. Nawl an ngeih lawng si lo, in khawhnak zong an ngei. Kha cucu Khrihfa nun i a dot hnihnak a si. Cu nun cu nihin ni ah kanmah nun hi kan i check a hau cang. Nangmah nun bak kha naa check a hau. Keimah nun kha kaa check ve a hau. Oh, ka tlamtling maw? Khrihfa nun a dot hnihnak zawn ah hin zei bantuk dirhmun dah ka si? Zei bantuk in dah ka nun timi hi kan i check a hau. Dawtnak ka ngei maw? Ngaihthiamnak ka ngei maw? Midang cungah zawnruahnak ka ngei maw? Nawl ka ngai maw? In khawhnak ka ngei in khawhnak ka ngei maw? Cucu Khrihfa mi hna an nun i nun dot hnihnak kha a si. Cu nun dot hnihnak ah nang zeitindah na nun? Nihin ni ah ka ngaihchiat ngaingaimi cu Khrihfabu nih phung le lam kan ser tikah ka hrin ṭhan Pathian ka bochan Pathian ka zum tiah a timi hna nawl a ngai lomi kan Khrihfabu chungah kan um. Cucu Khrihfa nun a si lo. Ti rihmi cu Pathian dah ti lo cu pastor te nawl zong kan ngai lai lo ti tiang in an kan ti. Cucu a hmaanmi cawnpiaknak si lo. A hmaanmi dirnak a si lo. Khrihfa nun taktak ahcun dawtnak an ngei i ngaihthiamnak an ngei i zawnruahnak an ngei i nawl an ngai i in khawhnak an ngei. Cucu Khrihfa nun i a nun dot hnihnak kha a si. Cu lawng si lo, Pathian he a nungṭimi nun cu zeitik caan paoh ah dinfelnak an ngei. Zeitik caan paoh dinfelnak an anmah lawng an um zongah an dingfel. Cun midang he an um zongah an dingfel. Misual he an umṭi zongah dinfelnak nun an ngei i miṭha he an umṭi zongah dinfelnak nun an ngei zungzal. Khuazeika an kalnak hmun paoh ah dinfelnak an ngei. Dinnak an ṭanh zungzal. Cucu Khrihfami hna an nun i nun dot hnihnak kha a si. Nang tah, kei tah, nihin ni ah zeitindah kan nun? Khrihfa nun a dot khatnak lengmang maw kan nun? A dot hnihnak kan phan cang maw kei hi? Cu dot hnihnak cu ka phan cang maw phan lo? Pathian he a nung ṭimi ka si cang maw si cang lo timi hi kanmah nun ah hin i check hrimhrim kan hau. Zei ruangah Khrihfa pei kan si cu? Pathian dawtnak ka thei ti lawng a za lo. A liam cia caan sining lawng tiang um ngah lo. Khrihfa Pathian dawtnak kan theih hnu in a liam tuanbia a rak ummi Khrih kong theih lawng a ngah lo. Cu tuanbia a rak ummi Khrih kha nihin kanmah nun ah nun kan nunter ve a hau. Kan nun i check hna usih. Zumtu kan nun i check hna usih. Keimah nun zong kaa check ve a hau. Nangmah na nun zong naa check ve a hau. Khrihfa nun. Khrihfa nun a dot thumnak ah zeidah a si ti si ahcun pakhatnak ah cun Pathian sinin a rami nunnak a si. Pahnihnak ah cun Pathian he nunṭinak a si. Pathumnak ah cun Pathian caah nun a si. Pathian caah nun a hau. Cucu Khrihfami nun a nun dot thumnak kha a si. Cucu Rom dal 11 caang 30 le caang ruknak zawn ah khan kan hmuh khawhmi kha a si i kan rak rel te lai lo. I Khrihfami nun a dot thumnak cu Khrih caah nun timi kha a si i cucu Khrih caah nun timi hi hun ruah tikah amah Jesuh Khrih nih le a um ti lo. Amah ca cu zeitindah kan nun khawh lai ti hi ruah awk zong cu a si. Sihmanhsehlaw a fawinak kan chim si ahcun Khrih caah nun, Pathian caah nun timi cu midang caah nun kha si ko. Midang nih midang caah thlum al, midang ca i va nun kha a si. Cu phundang kan chim rih si ahcun Pathian caah nun kan timi cu midang caah nun kha a si ko. Cu midang caah nun kan timi zong cu Khrih vailam i put kha a si ko. Midang caah nun kan timi cu amah Khrih vailam hei i put kha a si ko. Cu Khrih vailam cu zeidah a si? Vailam kan timi cu kan ti tik ahhin Khrih vailam kan ti tik ahhin hlanlio i Jesuh Khrih Calvary tlang i an rak thlai lai i Jesuh Khrih nih a rak i putmi vailam lawng te kha mitthlam ah cuanter ding a si lem lo. Cunak in Khrih vailam timi a hei sullam a hei thuk deuhmi cu Jesuh nih a nun chung vialte a nunnak in a putmi a tuahsernak vialte kha kan caah vailam cu a si. Khrih vailam cu a si. Ka nolh rih lai. Khrih vailam, vailam kan ti tikah khin bo i ka dang hmun dangdang i kan tarmi nak cha in hlanlio i Jesuh Khrih Calvary tlang lawngte cuanh lo in Khrih nih a rak putmi vailam taktak cu vawlei mi vialte ca i a rak intuarmi mi vialte ca i a nunnak a pekmi a nunnak in a rak phorhmi A nunnak in a putmi vailam kha vailam timi cu kan caah vailam kha nihin ni ah khan a si deuh. Cu Khrih vailam put cu zeidah a si ti si Khrih he nunṭi, Khrih ca i nun, midang ca i nun timi kha a si ko. Cu vailam put cu a nun Khrihfa mi hna kan nun ah hin a dot thumnak ah khan a kan fialmi kha a si. Khrih vailamput cu zeidah si ti si ahcun mah i lawnter timi kha si ko. Kanmah le kanmah i lawnter. Keimah tinak kha zorter i Pathian nunzia kha kan nunnak chungah khumh, ṭhanter. Cucu Pathian nunzia kan nunnak chung i kan nunter hnu ah cu nunzia in cun Khrih vailam timi Khrih nih a rak putmi vailam midang ca i nunnak pek, midang ca i nun, midang vailam putpi timi kha cucu a nun dot thumnak i a kan fialmi Khrih vailam cu a si. Midang ca i nun timi cu a si. Cucu Khrihfabu caah Miphun caah zeitluk in dah vailam ka put? Ka innpa chakthlang ka rualchan cingla caah zeitluk in dah vailam ka put timi hi kanmah le kanmah kan i hngal bik lai. Cucaah cun kan nunnak ah zei bantuk in dah kan nun timi hi nihin ni ah kan i zoh hau. Midang ca i kan nun tikah hin nun hi a zaang deuh tawn. Midang ca i kan nun tikah hin nun a zaang i mah ca lawng i kan nun ahhin kan nun hi a rit deuh tawn an ti. Midang ca i kan nun deuhdeuh ahhin kan nunnak hi a zaang deuhdeuh i kanmah ca lawnglawng te i kan chiah tikah hin nun hi a thil a rit tuk tawn. Cucaah cun nihin ni ah kannih tah zei bantuk nun in dah kan nun ti kha kan i zoh dingmi kha ka duhmi a si. Chim ṭhan si ahcun Khrihfami hna i kan nun cu nun dot thum a si. Pakhatnak ah Pathian sinin a rami nunnak cohlan kha a si. Cu Pathian sinin nunnak kan cohlan Pathian dawtnak kan thei, kan hrin ṭhan, khamhnak kan co ti kha nun dot khatnak a si. Cu nun lawngin a za lo, nun dot hnihnak ah amah Khrih he amah Pathian he nunṭi kha a si. Nitinte zatlang kan nunnak ah zohchunh awk tlak kan si awk a si. Mahatma Gandhi hi vawlei cungah minthang a si. Minthang a si ko i ca a rel i Bible ca hi a uar tuk tlangcung cawnpiaknak a uar tukmi vawlei cung minthang a si. Amah cu Khrihfa a si lo, Hindu a si. Bible ca a rel a rel i cu tlangcung cawnpiaknak nih hin a thinlung a lak tuk. Vikhat cu biakinn ah a kal. biakinn ah a kal i cu biakinn a va kalnak ah ca an tarmi cu uico le minak pumh khawh a si lo hika chung luh khawh a si lo an ti. I a va luh ve tikah annih cu mirang a si lo tikah kan di cu zeidah an ti ti si uico ṭhawl in an rak ṭhawl. Caw dawi na dawi in khan biakinn chung in khan an rak ṭhawl. Cutikah kan di thinlung chungah ummi cu Jesuh Khrih cu a ṭha tuk. Jesuh Khrih cu zumh awk a tlak tuk, a cawnpiaknak a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw Khrihfami hna nun cu a ṭha lo ti kha kan di nih khan a rak ti. A rak hmuh ning kha a rak si. Zeicahtiah Khrihfami hna an i cawnpiaknak cu a ṭha tuk ko na tein an nun ah a lang lo ti kan di kha an ti phahmi cu min hngalh lomi Khrihfa a min cazin cu aa pe lo sihmanhsehlaw a ruahnak a khuaruahnak a thinlung put cu Khrihfa a si anonymous Christian ti zong in an rak timi kha a rak si. Zeicahtiah Khrihfa zeiruang dah a luh lo ti si ahcun Khrihfa mi nih nun ah hin a nun dotkhatnak lawng an ngei i Khrih he nunṭinak, dawtnak, zawnruahnak, nawlngaihnak, tlaihchannak, intuar khawhnak, midang ca i nunnak timi kha a rak hmuh lo tikah kan di kha Khrihfa a rak lut lo an ti. Cucaah cun Khrihfa mi hna kan nun ah zong ah hin Khrih he nunṭi kan ti tikah zeitin in dah kan nunṭi? Kan nun kan i check a hau. Khrihfa mi hna cu nun cu zohchunh tlak kan si awk a si. Khrihfa mi hna nun cu zohchunh awk kan si awk a si. Khrih caah a nungmi, midang caah a nungmi kan si awk a si. Nihin ni ah COVID-19 ruangah Laimi minung tampi pumpek in rian a ṭuanmi tampi kan hmuh hna. Pastor, Khrihfa upa, bochanmi minung tampi nunnak pek in rian a ṭuanmi kan hmuh hna. Upat lo awk an ṭha lo. Thih nun ruat lo in ram caah nunnak aa pemi minung tampi kan hmuh hna. Cucu anmah ca si lo, mizapi ca khan a si. Tuanbia pakhat, Taluk le Japan ral an timi ah hin Sino Japanese War an timi ah hin cucu 1930 kum sarih in 1945 vawlei ralpi pahnihnak lio hrawng i a rak cangmi ral tuknak kha si fak pi in ral an rak i tu ti si. Cu lio ah cun tu bantuk in atu vei ah ralzam timi hi inn le lo chuahtak in le hmun kip ka kip ah ral an rak zam ti a si. Cucu ngakchia tampi kha Shanghai timi pawng te ah khan an chiah hna ti si. Shanghai khua timi pawng te an chiah hna i cuka ummi tam deuh cu Khrihfa an rak si lo an ti. Khrihfa an si lo. Sihmanhsehlaw cuka i ummi zumtu pakhat a rak um i cucu Mrs. Wang ti a si an ti. Mrs. Wang a si i cucu Mrs. Wang cu Khrihfa a si. Cuka zawn ah cun a fale ngakchia tete Shanghai pawng ah cun an um i cucu lo an thlo ti lo dum an tuah ti lo zeihmanh tangka hmun an ngei ti lo i rawl hi mi bawmchantu nih hin an rak pek hna ti si. An rak pek hna tikah hin cu Mrs. Wang nih cun rawl te cu a va donh i a fale pali ca le amah ca he khan a va donh tawn ti si. Rawl te kha va donh i cucu rawl an pekmi hna ning cun a fale cu he ti khan a rak pek tawn hna ti si. Nikhat cu cu Mrs. Wang rawl a donh cuahmah lio ah cun a hnulei tein nu pakhat a rak dir ti si, a rak ra ti si. Hnulei te cun a zulh ti si. Mrs. Wang cu a fale rawl a put i cuticun amah ei awk le a fale rawl ca kha a don i a kal. Cutikah cu a fa aa puakmi nu a fa a fate he mi nu nih cun a rak dawi i zangfahnak tein kan rawl a ṭam tuk rawl ei awk kan ngei lo. Na rawl kha rak ka pe ve tiah a hal ti si. Na rawl rak ka pe ve tiah a hal tikah Mrs. Wang nih a timi cu aw pek pek ding cu si ko na tein hihi ka rawl hi keimah le ka fale pali caah za bak te mi a si nangmah caah ka ngei ti lo ee tiah a rak ti ti si. Cu tikah a kal tak ti si. Tlawmpal a kal tak ah annih Khrihfa sinak ah a thinlung a hung chuak ṭhanmi cu aw ka pawng ah a ummi rawl ṭam ti hal in annih ei awk din awk ngei lomi rawl aa lak kho lomi an si tikah a ti i khua a vun ruat ti si. Khua a vun ruat i a hei kir hnawh ṭhan i minu le fa cu zeidah ti hna ti si. Minu, sorry si ka ngaithiam, rawl hi ei u, keimah ei dingmi te hi nan nufa tein ei u kan pek hna tiah a ti i a pek. Cu i a peh rihmi bia pakhat ka duh tukmi cu a si ti si ahcun a pek lawng a si lo. Caan tlawmpal te ka biakmi ka Pathian kha ka vun philh ta sual a si ka ngaithiam a ti. Caan tlawmpal te ka biakmi ka Pathian kha ka philh ta, hnulei ka vun chit ta, ka hun mu lo sual. Cucaah cun rak ka ngaithiam ti khan cu Mrs. Wang nih cun a ti i cu minu cu rawl a pek ti a si. Zohchunh awk tlak nusal ṭha Khrihfa nun cu kha bantuk kha a si. Amah ei awk zong a ngei vel a fale he har lengmang tein um ko na tein Khrihfa nun nih a langhtermi a theipar cu midang ca i va nun va hrawmh va pek ve va i cheuh boh ve kha a si. A timi cu vuikhat vuikhatnak ah cun a kal tak ko. Kanmah za lawng kan ngei tiah a ti ko. Sihmanhsehlaw aa ruat ṭhan i aw hi minu hi pek a hau zeicahtiah ei awk a ngei lo. Cucaah cun pek a hau timi lungthin kha a ngei ṭhan. Zumtu kan nunnak ah hin caan tampi Khrihfa nun kan si ko natein caan tampi ahcun khi Pathian Khrihfa nunnak nun si loin phundang te lam kan pial lengmang tawn ko. Cucu minung kan si caah a si. Khrih kha kan vun philh tawn. Khrihfa nun kha kan philh caan kha tampi ko. Sihmanhsehlaw kan kir ṭhan lengmang ding a si. Amah Pathian caah, amah Khrih caah kan nun ṭhan lengmang ding. Amah he aa tong ṭhan lengmang dingmi kan si. Cuti kan nun khawhnak cun a zungzal amah Khrih he a nungṭimi si kha kan hau ti kha tuzingka caan ah sawm kan duh hna. Bawipa Pathian nih Khrihfa nunzia dawh in kan nun khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko seh.